Cliciwch ar un o'r brawddegau isod. Dyma ni yn Stori. Dyma ni yn cael brecwast. Mae pawb yn bwyta brecwast wrth y bwrdd. Dyma ni yn barod i fynd allan. Mae pawb yn gwisgo eu cotiau ac esgidiau. Mae pawb yn barod. Dyma ni yn y car. Mae dad yn gyrru'r car. Mae pawb yn gyffrous. I ffwrdd â ni. Dyma ni wedi cyrraedd. Mae pawb yn mynd i fowlio deg. Dyma ni yn gwisgo esgidiau bowlio. Mae'r esgidiau yn rhai arbennig. Rhaid gwisgo'r esgidiau yma i fowlio. Dyma ni yn bowlio. Mae pawb yn cael hwyl. Mae rhaid cael pêl arbennig i fowlio. Mae'r bêl yn drwm. Dyma ni wedi gorffen y gêm. Mae Siôn wedi ennill. Mae Siôn yn hapus iawn. Dyma ni yn mynd adref. Mae pawb wedi cael amser da. Mae Siôn wedi cael amser da iawn. Y diwedd.